Amigo mío, hoy te escribo a ti en particular. Y, también, le escribo a la vida, como una muestra de gratitud, por lo mucho o poco, que he vivido. Por el amor, las sonrisas, los errores, los golpes y las lágrimas que me han hecho crecer y valorar más la vida. Escribo sobre momentos que se han vuelto inolvidables. Porque todo lo que vivimos, tiene un propósito. Aunque a veces, haya preguntas sin respuesta. Y, quizás, la vida, nos responda en su momento, con alguna experiencia, que nos haga entender aquello, que tanto nos cuestionábamos. Por eso, es mejor no preguntarse tanto, y, simplemente, fluir con la vida. No necesitamos mucho, para ser felices. Solo disfrutar los regalos, que la vida nos ha dado. La naturaleza, la familia, los amigos, y esos momentos invaluables, que nutren el alma. Si te preguntas, ¿quién soy? ¿Qué hago aquí? ¿Qué debo hacer? Pues vivir. Vivir tratando de alcanzar los sueños que más anhelamos. Sin aferrarnos a nada ni a nadie. Lo que no pueda ser, acéptalo. Porque todo, tiene una razón de ser. Haz el bien, sin mirar a quién. No hay mejor ejemplo, que tratar bien a los demás, aunque a veces, no lo merezcan. ¿Y sabes qué? A esa persona, le dejarás una gran enseñanza. Sigue tu camino, y no te quedes donde no seas feliz. Porque la vida, es un constante caminar. Camina con paz, con calma, y la tranquilidad de saber, que estás haciendo, bien las cosas. Sonríe y sé feliz, sin preocuparte tanto. ¿Qué pasará mañana? No lo sabemos. Así que, hoy. Aquello que no trae calma y serenidad a tu vida, déjalo atrás. No hay precio más caro, que perder la calma y la paz. Una mente en calma, trae fuerza interior y confianza en uno mismo. Por eso, es muy importante. Para la buena salud. En la tranquilidad, hay salud. Como plenitud, dentro de uno. Perdónate. Acéptate. Reconócete. Y ámate. Mi hermoso amigo. Recuerda que tienes que vivir contigo mismo, toda la eternidad. La calma, es un estado mental, deseado por el alma. Para calmar al espíritu, y hacer que el cuerpo, no sufra de estrés. La vida, es como un viaje por la mar. Hay días de calma, y días de borrasca. Lo importante es, ser un buen capitán de tu barco. A pesar de las dificultades que puedan surgir, la vida, siempre merece ser vivida. Debemos esforzarnos, por hacerlo con alegría, a pesar de las tristezas. Con valentía, a pesar de los miedos. Con fortaleza, incluso cuando las piernas nos tiemblan. Y con calma. Con mucha calma. Al final, la vida es eso. Un combate. Una lucha. Pero también, es amor y alegría. Lo que elijamos quedarnos, depende de nosotros. De ti, de mí. Y no de aquello, que está fuera de nuestro control. Dejemos de justificarnos con lo externo, y asumamos la responsabilidad de nuestra vida, disfrutándola al máximo, con calma. La vida es así. Y por eso, debemos aprender a disfrutar esos momentos maravillosos, que nos regala constantemente. Valoremos. Atesoremos. Y gocemos cada instante, esos respiros que la vida nos ofrece, como gotas de agua a una flor, evitando que se marchite en el desierto. Si logramos hacerlo, será más fácil sobrellevar las dificultades, que a veces nos afectan. Si no lo hacemos, corremos el riesgo de marchitarnos poco a poco, y,
no podemos permitirnos ese lujo. La vida es extraña y maravillosa. Te sacude y te lleva de un lado a otro, como si fueras un muñeco de trapo. Sin embargo, también te brinda momentos hermosos, constantemente. Desde una brisa fresca, en un día caluroso, hasta un colibrí en tu jardín. La mirada de un desconocido que te sonríe a lo lejos. La alegría de tus hijos, al verte llegar a casa. Ese primer sorbo de un café, con los amigos. O una canción, que te hace olvidar tus preocupaciones y angustias, regalándote unos instantes de pura belleza. ¿Cómo me sucede a mí? Cuando eres incapaz de encontrar tranquilidad en ti mismo, de nada sirve buscarla en otra parte. Nunca podrás llenar un vacío personal, con cosas ajenas. Es maravilloso vivir en una casa, en la que reinan la paz, el orden, la tranquilidad, el deber, la buena conciencia, el perdón y el amor. El estrés es una elección. También lo es la paz interior y calma. Mantén la calma, sereno, siempre al mando de ti mismo, y descubre lo fácil que es llevarse bien. A veces, no nos damos cuenta de que, en algún lugar, dentro de todos nosotros, existe un yo supremo, que está eternamente en paz. Así que, tu meta personal es encontrarlo. Ninguna persona puede encontrar un lugar más tranquilo que su alma. Todas las respuestas que necesitas están en tu interior. Un hombre en calma es como un árbol que da sombra. Las personas que necesitan refugio se acercan a él. Nadie quiere estar alrededor de una persona inestable. Así que, amigo mío, sé como el árbol que da sombra. Una persona no se puede ver en un río que corre, sino en el agua tranquila. Porque solamente lo que en sí es tranquilo puede dar tranquilidad a otros. Lo que se hace con precipitación nunca se hace bien. Actúa siempre con tranquilidad y calma. El romance es tempestuoso. El amor está en calma. Esta es la diferencia entre ambos. La ciencia moderna aún no ha producido un medicamento tranquilizador tan eficaz como lo son unas pocas palabras bondadosas y dichas con calma. Una mente tranquila es más rica que una corona. Nunca dejes que el comportamiento de los demás destruya tu paz interior. Por eso, es muy importante que no tengas tanto en cuenta las opiniones ajenas. La forma de medir tu sabiduría es viendo cuán calmado estás al enfrentar cualquier situación. La persona feliz no es la que ríe, sino aquella cuya alma, llena de alegría y confianza, se sobrepone y es superior a los acontecimientos. Aprender a ignorar las cosas es uno de los grandes caminos hacia la calma. Hay cosas en la vida que no valen la pena prestarles mucha atención. Yo, mi precioso y querido amigo, en este momento de mi vida, no quiero casi nada. Tan solo la ternura de mi familia y la compañía de mis amigos. Unas cuantas carcajadas y unas palabras de cariño antes de irme a la cama. Un par de árboles al otro lado de los cristales y un pedazo de cielo al que se asomen la luz y la noche. Quiero el mejor verso del mundo y las músicas más hermosas. Por lo demás, podría comer lo que sea y dormir en el suelo mientras mi conciencia esté tranquila. También quiero mantener la libertad y el espíritu crítico, por los que pago con gusto todo el precio que haya que pagar. Quiero también toda la serenidad del mundo para sobrellevar el dolor. Y quiero también toda la alegría para disfrutar de lo bueno en mi vida. Un momento de belleza a diario. Quiero echar de menos a los que tengan que irse porque tuve la suerte de haberlos tenido a mi lado. No estar jamás de vuelta de nada y de nadie. Mi bello amigo, quiero también seguir llorando
cada vez que algo lo merezca. Pero, no quejarme nunca de ninguna tontería. No convertirme nunca en una persona amargada. Pase lo que pase. Y que el día en que me toque irme de este mundo, quiero que un puñado de personas piensen que valió la pena que yo anduviera un rato por aquí. Solo, mi precioso amigo, quiero eso. Casi nada. ¿Verdad? ¿Y tú? ¿Qué crees? ¿Qué quieres? ¿Es mucho querer esto? Se llama calma y me costó muchas tormentas. Se llama calma y cuando desaparece, salgo otra vez a su búsqueda. Se llama calma y me enseña a respirar, a pensar y repensar. Se llama calma y cuando la locura la tienta, se desatan vientos bravos que cuestan dominar. Se llama calma y llega con los años. Cuando la ambición de joven, la lengua suelta y la panza fría, dan lugar a más silencios y más sabiduría. Se llama calma cuando se aprende bien a amar. Cuando el egoísmo da lugar al dar. Y el inconformismo se desvanece para abrir corazón y alma. Entregándose enteros a quien quiera recibir y dar. Se llama calma cuando la amistad es tan sincera que se caen todas las máscaras y todo se puede contar. Se llama calma y el mundo la evade. La ignora. Inventando guerras que nunca nadie va a ganar. Se llama calma cuando el silencio se disfruta. Cuando los ruidos no son solo música y locura, sino el viento, los pájaros, la buena compañía o el ruido del mar. Se llama calma y con nada se paga. No hay moneda de ningún color que pueda cubrir su valor cuando se hace realidad. Se llama calma y me costó muchas tormentas. Y las transitaría 1000 veces más hasta volverla a encontrar. Se llama calma. La disfruto. La respeto. Y no la quiero soltar. Un sendero calmado crea un pasajero tranquilo. Rodéate de cosas que te traigan paz. La calma perfecta consiste en el buen orden de la mente. En tu propio reino. Un reino que debes cuidar. Un sendero calmado crea un pasajero tranquilo. Rodéate de cosas que te traigan paz. La calma perfecta consiste en el buen orden de la mente. En tu propio reino. Un reino que debes cuidar. Porque de la tranquilidad surge el poder y la fuerza. Te sientas como te sientas, actúa siempre con calma y corrección. A veces es el observador silencioso que más ve. No juzgues a las personas por cómo se ven a primera vista. Busca la felicidad en la tranquilidad y evita la ambición. La ambición es un vacío que nunca se llena. La serenidad, mi querido amigo, es la capacidad de mantener centrada tu atención en medio de la dificultad en aquello que para ti es una prioridad. La felicidad para mí consiste en gozar de buena salud, en dormir sin miedo y despertarme sin angustia. Tome las cosas con calma, porque si las comienza a tomar seriamente, llegan a su fin. Los mejores doctores del mundo son el doctor dieta, el doctor tranquilidad y el doctor alegría. Y que siempre debes visitar. No es riqueza ni esplendor, sino tranquilidad y ocupación lo que te da la felicidad. La calma y la confianza están tan lejos de la vanidad como el deseo de tener una vida decente está alejado de la codicia. No podrás tener paz si tienes un corazón corrompido. El esperar no agrada, pero el que más se apresura no es el que más trecho avanza. Para hacer ciertas cosas,
se requiere tiempo y calma. La paz puede convertirse en una lente a través de la cual ves el mundo. Sé eso. Vívela. Irrádiala. Sé calma. La paz es un trabajo interno. Yo, mi bello amigo, prefiero un mundo en paz que uno sumergido en el caos. La vida es como un viaje por la mar. Hay días de calma y días de borrasca. Lo importante es ser un buen capitán de nuestro barco. La paz viene de adentro, no la busques afuera. No podrás encontrar afuera lo que necesitas resolver en tu interior. Una vida feliz consiste en tener tranquilidad de espíritu. La mejor forma de ser feliz es estar en paz contigo mismo. La vida no es como tú quisieras que fuese. Es como es, y eso es todo. No sufres el cambio, sino la resistencia a él. La gente no te hace cosas, la gente hace cosas. La vida no te quita cosas, te libera de ellas. Si das calma, recibirás calma. Tus pensamientos no te definen. Tus acciones, sí. La gente que critica, proyecta en ti sus carencias. El que nada espera, lo tiene todo. Quien no camina, no se cae. Quien caminó y cayó, gana en valor. El que no quiso cuando pudo, no podrá, cuando quiera. El odio, no disipa el odio. La amargura, no se quita con más amargura. Que un mal momento, no opaque el resto del día. Sonreír y abrazar, son lenguajes universales. Ofrece tu sonrisa y tu abrazo a los demás. Y te estarás sonriendo y abrazando a ti mismo. Lo que das, te construye. Si das calma, recibirás calma. Somos instantes, momentos pasajeros y una sucesión de recuerdos. Somos viajeros en el tiempo, en una fracción del mundo, en la que instalamos nuestra vida, como si fuera a durar para siempre. Pero lo cierto es que somos fugaces. Somos como huellas en la arena, que las olas borran, al momento. Por eso, por favor, mantén la calma siempre. Conserva lo que tienes. Olvida lo que te duele. Lucha por lo que quieres. Valora lo que posees. Perdona a los que te hieren. Y disfruta a los que te aman. Ten por seguro que, en tu vida, encontrarás problemas. Y cuando te preocupas, los problemas se duplican. Por eso, amigo mío, mantén la calma, por favor. Y, sobre todo, no vivas para que tu presencia se note, sino para que tu ausencia se sienta. Somos viajeros en el tiempo, en una fracción del mundo, en la que instalamos nuestra vida, como si fuera a durar para siempre. Pero lo cierto es que somos fugaces. Somos como huellas en la arena, que las olas borran, al momento. Por eso, por favor, mantén la calma siempre. Conserva lo que tienes. Olvida lo que te duele. Lucha por lo que quieres. Valora lo que posees. Perdona a los que te hieren. Y disfruta a los que te aman. Ten por seguro que, en tu vida, encontrarás problemas. Y cuando te preocupas, los problemas se duplican. Por eso, amigo mío, mantén la calma, por favor. Y, sobre todo, no vivas para que tu presencia se note, sino para que tu ausencia se sienta. Incluso, cuando todo parece desmoronarse, cabe para mí decidir entre reír o llorar. Irse o quedarse. Ceder o luchar. Porque he descubierto, en el camino de la vida incierta,
que lo más importante es mi decisión. No sé si la vida es corta o demasiado larga para nosotros. Lo único que sé es que nada de lo que vivimos tiene sentido si no tocamos el corazón de las personas. Muchas veces basta ser uno de esto: regazo que acoge, brazo que envuelve, palabra que conforta, silencio que respeta, alegría que contagia, lágrima que corre, mirada que acaricia, deseo que sacia, amor que motiva. Y eso no es cosa de otro mundo. Es lo que da sentido a la vida. Es lo que hace que ella no sea ni corta ni demasiado larga, sino que sea intensa, verdadera, pura, mientras dure. Recuerda, en algún momento de nuestras vidas, perdemos la guerra contra el tiempo. Nuestra juventud se nos escapa del cuerpo, y la gravedad fuerte y descarada se toma todo aquello que cuidadosamente nos hemos esforzado por mantener en su lugar. Ya no hay cremas ni pomadas que borren las marcas de tantas risas, penas, trasnochas y enojos de nuestro semblante. Tomamos vitaminas, colágeno, limón, jengibre, vinagre de manzana, miel y omega 3 y cuanta fórmula hechicera se nos atraviese. Comemos menos para llenarnos de hambre. Sudamos cuando hace frío y el sueño nos desvela. Y un día nos damos cuenta que no hay tacón cómodo, que no vemos sin gafas, y las raíces de nuestras canas crecen sin piedad, que nuestra cintura se va emparejando y nuestras rodillas se van redondeando. Un día nos cansamos de imitar en el espejo a aquel joven que fuimos. Nos miramos de frente, sin luz cálida ni sombras, y por fin aceptamos que hemos vivido más vida de la que nos queda. Y qué bello que ha sido haberlo vivido y sentido, haber dado tanto amor como haberlo recibido, adquirir la experiencia y aprender de paciencia. ¿Qué importa si ganó la gravedad? Que perdimos la guerra contra las arrugas, que nos cansamos de hundir el estómago, de sacar el pecho y las pompas. ¿Qué importa si la belleza ya sale del alma, si esa belleza es infinita y llenita de amor y perdón? ¿Qué importa que vamos para viejos? Que los hay más jóvenes y más bellos. ¿Qué importa si tenemos la vida y cada experiencia nos pinta de sabiduría? ¿Qué importa si ganó la gravedad? Que perdimos la guerra contra las arrugas, que nos cansamos de hundir el estómago, de sacar el pecho y las pompas. ¿Qué importa si la belleza ya sale del alma, si esa belleza es infinita y llenita de amor y perdón? ¿Qué importa que vamos para viejos? Que los hay más jóvenes y más bellos. ¿Qué importa si tenemos la vida y cada experiencia nos pinta de sabiduría? Qué honor haber vivido y continuar siendo madres, padres, esposos y esposas, novias y novios, amantes, hermanas y hermanos, abuelas y amigos. Que aún nos queda mucho amor por vivir. Qué maravillosa es esta etapa de ser como somos, de amarnos tal cual. Qué lindo es seguir adelante con todo lo vivido y aprendido. Que Dios le bendice y le acoge. La esperanza es algo bueno, tal vez lo mejor, y lo bueno nunca muere. Estoy deseando que estas palabras te encuentren y te encuentren bien. Después de un tiempo, uno aprende
la sutil diferencia entre sostener una mano y encadenar un alma. Y uno aprende que el amor no significa acostarse. Y una compañía no significa seguridad. Y uno empieza a aprender que los besos no son contratos. Y los regalos no son promesas. Y uno empieza a aceptar sus derrotas, con la cabeza alta y los ojos abiertos. Y uno aprende a construir todos sus caminos en el hoy. Porque el terreno de mañana es demasiado inseguro para planes. Y los futuros tienen una forma de caerse en la mitad. Y después de un tiempo, uno aprende que si es demasiado, hasta el calor del sol quema. Así que, uno planta su propio jardín y decora su propia alma, en lugar de esperar a que alguien le traiga flores. Y uno aprende que realmente puede aguantar. Que uno realmente es fuerte. Que uno realmente vale. Y uno aprende y aprende. Y con cada día uno aprende. Con el tiempo, aprendes que estar con alguien, porque te ofrece un buen futuro, significa que tarde o temprano, querrás volver a tu pasado. Con el tiempo, comprendes que solo quien es capaz de amarte con tus defectos, sin pretender cambiarte, puede brindarte toda la felicidad que deseas. Con el tiempo, te das cuenta de que, si estás al lado de esa persona, solo por acompañar tu soledad, irremediablemente, acabarás, no deseando volver a verla. Entiendes que los verdaderos amigos, son contados. Y que el que no lucha por ellos, tarde o temprano, se verá rodeado, solo de amistades falsas. Con el tiempo, aprendes que las palabras dichas en un momento de ira, pueden seguir lastimando a quien quisiste durante toda la vida. Con el tiempo, aprendes que disculpar cualquiera lo hace. Pero perdonar es solo de almas grandes. Con el tiempo, comprendes que si has herido a un amigo duramente, muy probablemente, la amistad jamás volverá a ser igual. Con el tiempo, te das cuenta que aunque seas feliz con tus amigos, algún día llorarás por aquellos que dejaste ir. Con el tiempo, te das cuenta de que cada experiencia vivida con cada persona es irrepetible. Con el tiempo, te das cuenta de que el que humilla o desprecia a un ser humano, tarde o temprano, sufrirá las mismas humillaciones o desprecios, multiplicados al cuadrado. Con el tiempo, aprendes a construir todos tus caminos en el hoy. Porque el terreno del mañana es demasiado incierto para hacer planes. Con el tiempo, comprendes que apresurar las cosas o forzarlas a que pasen ocasionará que al final no sean como esperabas. Con el tiempo, te das cuenta de que en realidad lo mejor no era el futuro, sino el momento que estabas viviendo justo en ese instante. Con el tiempo, verás que, aunque seas feliz con los que están a tu lado, añorarás terriblemente a los que ayer estaban contigo y ahora se han marchado. Con el tiempo, te das cuenta de que en realidad lo mejor no era el futuro, sino el momento que estabas viviendo justo en ese instante. Con el tiempo, verás que, aunque seas feliz con los que están a tu lado, añorarás terriblemente a los que ayer estaban contigo y ahora se han marchado. Con el tiempo, aprenderás que intentar perdonar o pedir perdón. Decir que amas. Decir que extrañas. Decir que necesitas. Decir que quieres ser amigo ante una tumba. Ya no tiene ningún sentido. Pero, desafortunadamente, todo esto solo se aprende
con el paso del tiempo. Yo, mi hermoso amigo, no le temo a los años, ni pienso en la vejez. Y te digo, tú tampoco lo pienses. Nunca digas, estoy envejeciendo. O, me estoy haciendo viejo. Yo no lo digo. No digo que soy viejo. Pero, cuando necesito ayuda, lo admito y la pido. Siempre trato de leer y mantenerme al tanto de lo que ocurre. Esto me ayuda a superar las dificultades de la vida. El mejor consejo es leer y poner en práctica lo que se aprende. Lo importante es ser productivo siempre y evitar dormir durante el día. Tampoco digo que me estoy volviendo olvidadizo, porque así uno se olvida más. Nunca digo que estoy enfermo. Siempre digo que estoy fenomenal. Y jamás digo que estoy cansado. Ninguna palabra negativa. Cuanto más uno dice que está cansado o olvidadizo, más lo estará. Terminas convenciendo a los demás y a ti mismo. Por eso, es mejor el silencio. Puedo decir que soy de la tierra y no quiero ser otra cosa. Hijo de esta tierra bendita. Sé que alguien tendrá que enterrarme algún día, pero no seré yo. Soy consciente de mi autenticidad y trato de superar cada día mi propia personalidad. Rompiendo en mí todo lo que es viejo y muerto. Porque la lucha es la palabra vibrante que levanta a los débiles y fortalece a los fuertes. Lo importante es sembrar. Producir millones de sonrisas de solidaridad y amistad. Sembrar semillas de optimismo y plantar paz y justicia. Digo lo que pienso, con esperanza. Pienso en lo que hago, con fe. Hago lo que hago, con amor. Me esfuerzo por ser mejor cada día. Porque la bondad también se aprende. Mi querido y bello amigo, te daré unos cuantos consejos. Acércate a los que cantan canciones, a los que cuentan historias, a los que siempre sonríen, a los que son diferentes, a los que aman la vida. Acércate a los que nada prometen, a los que todo lo cumplen, a los que siempre te llaman, a los que te valoran, a los que te tienen en cuenta, a los que no tienen envidia. Acércate a los que de verdad te quieren, a los que te miran bonito, a los que tienen respuestas, a los que no hacen preguntas, a los que cuando aparecen, te alegran el día. ¿Cómo hacerte saber que siempre hay tiempo? Que uno solo tiene que buscarlo y dárselo. Que nadie establece normas, salvo la vida. Que la vida, sin ciertas normas, pierde forma. Que la forma no se pierde con abrirnos. Que abrirnos no es amar indiscriminadamente. Que no está prohibido amar. Que también se puede odiar. ¿Cómo hacerte saber que nadie establece normas, salvo la vida? Que el odio y el amor son afectos. Que la agresión, porque sí, hiere mucho. Que las heridas se cierran. Que las puertas no deben cerrarse. Que la mayor puerta es el afecto. Que los afectos nos definen. Que definirse no es remar contra la corriente. Que no cuanto más fuerte se hace el trazo, más se dibuja. Que buscar un equilibrio no implica ser tibio. Que negar palabras implica abrir distancias. Que encontrarse es muy hermoso. Que el sexo
forma parte de lo hermoso de la vida. Que la vida es parte del sexo. Que el porqué de los niños tiene un porqué. Que querer saber de alguien no solo es curiosidad. Que querer saber todo de todos es curiosidad malsana. Que nunca está de más agradecer. Que la autodeterminación no es hacer las cosas solo. Que nadie quiere estar solo. Que, para no estar solo, hay que dar. Que, para dar, debimos recibir antes. Que para que nos den, también hay que saber cómo pedir. Que saber pedir no es regalarse. Que regalarse es, en definitiva, no quererse. Que para que nos quieran, debemos mostrar quiénes somos. Que para que alguien sea, hay que ayudarlo. Que ayudar es poder alentar y apoyar. Que adular no es ayudar. Que adular es tan pernicioso como dar vuelta a la cara. Que las cosas cara a cara son honestas. Que nadie es honesto porque no roba. Que el que roba no es ladrón por placer. Que cuando no hay placer en hacer las cosas, no se está viviendo. Que, para sentir la vida, no hay que olvidarse. Que existe la muerte. Que se puede estar muerto en vida. Que se siente con el cuerpo y la mente. Que, con los oídos, se escucha. Que cuesta ser sensible y no herirse. Que herirse no es desangrarse. Que, para no ser heridos, levantamos muros. Que, quien siembra muros, no recoge nada. Que casi todos somos albañiles de muros. Que sería mucho mejor construir puentes. Que, sobre ellos, se va a la otra orilla, y también se vuelve. Que volver no implica retroceder. Que retroceder puede ser también avanzar. Que no por mucho avanzar se amanece más cerca del sol. Como hacerte saber que nadie establece normas, salvo la vida. Soy Jorge. Millones de gracias de nuevo, mi bello y hermoso amigo, por acompañarme una vez más en este hermoso viaje llamado vida. Gracias mil.